Hai teman-teman. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman. Wah, ternyata kita menemukan dua dinosaurus. Lihat, lagi mau manjat ini yang kuning. Wah, atau lagi mau berpelukan ya teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Kita ambil, kita review satu persatu teman-teman. Wah, ternyata ini ada dinosaurus yang mempunyai jambul. Ini adalah Parasaurolophus. Mantul. Terus ini yang warna hijau, lehernya panjang. Ternyata ini ada si Brontosaurus. Mantul. Keren ya teman-teman. Wah, sekarang ayo kita let's go cari mainan teman-teman. Oh ya, sebelum lanjut, yang belum subscribe, tekan tombol subscribe-nya ya, agar kakak bisa semangat terus teman-teman. Wah, sekarang ayo kita let's go cari mainan teman-teman. Kita carinya ke sebelah sini. Wow, lihat teman-teman. Wah, ternyata di sini kita menemukan mainan. Wah, rapi sekali ya teman-teman, lagi pada baris. Lihat, ada penjaganya juga, dinosaurus 2. Wah, kita review yang ini dulu teman-teman. Wah, ternyata ini ada dinosaurus yang mempunyai siripnya teman-teman. Wah, lihat. Ini adalah Spinosaurus. Mantul. Terus ini penjaganya lagi, warna merah. Ternyata ini ada dinosaurus. Apa ini teman-teman? T-Rex. Keren, mantul. T-Rex ada lagunya teman-teman. Badannya besar, tangannya kecil, kalau mengaum. Wow, keren ya teman-teman. T-Rex. Wah, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada alat konstruksi juga. Kita tarik satu yuk. Wah, ternyata ini ada dump truck. Lihat, wih, mantul. Terus ini selanjutnya ada siapa teman-teman? Wah, ada truk mixer. Keren. Selanjutnya teman-teman. Wah, ternyata ini ada siapa ini teman-teman? Wah, ini ada truk tambang. Keren. Terus ini yang warna kuning. Ternyata ini ada, wah, ada eskavator pemecah batu. Mantul, mantap betul. Wih, selanjutnya teman-teman, kita ambil yang ini dulu. Wah, ternyata ini ada ekskavator. Mantul. Terus ini yang warna merah. Wow, ternyata ini ada si forklift. Mantul, mantap betul. Selanjutnya ini yang warna biru teman-teman. Wah, ternyata ini ada si siapa ya? Kakak lupa ini teman-teman. Wah, ternyata ini ada si loader. Keren. Waduh, terus ini ada yang warna hijau toska. Ini namanya silinder. Keren. Atau juga disebut roller teman-teman. Mantul.
Terus ini yang di atas ini. Ada siapa teman-teman? Wow. Waduh, jatuh teman-teman. Nanti kita ambil, kita review. Kita review yang ini dulu teman-teman. Wah, ternyata ini ada truk damkar. Mantul, mantap betul. Terus ini ada, wih, ternyata ini ada robokar heli. Keren. Selanjutnya teman-teman. Wow, aduh, jatuh. Ininya copot. Waduh, kita pasang dulu teman-teman. Wow, ternyata ini ada robokar poli. Queenie, good morning. Good morning. Mantul, mantap betul. Terus ini yang warna putih. Ternyata ini ada ambulan Ember. Hi, Helly. Mantul. Terus ini yang warna biru. Wow, ternyata ini ada Tayobas. Keren. Selanjutnya ini yang warna merah teman-teman. Wow, ternyata ini ada temannya Tayobas. Ini si Gani. Keren. Terus ini yang warna kuning. Ada temennya Gani juga dan Tayobas, namanya si Lani. Nomornya 02 teman-teman, lihat. Wih, keren ya teman-teman. Mantul. Terus yang warna hijau. Ini ada temennya juga. Wah, ternyata ini namanya Rogi. Wow, Tayobas warna hijau. Keren. Terus ini ada, wow, yang paling gede nih teman-teman. Ada bus tingkat warna kuning. Keren. Dan yang terakhir, wow, ternyata ini ada bus tingkat warna merah. Mantul. Wah, lihat teman-teman, sudah kita review semuanya. Banyak sekali ya teman-teman. Ya udah, segitu dulu aja video kita kali ini ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Dadah.